Dowéint muss mat aller Gewalt verhënnert ginn, datt d'Vollek nach eng Kéier schwätze kann. Et muss sech déi Reunioune virstellen, do sëtze 4 Leit mateneen ze schwätzen. Et sinn zwar eng 13 Leit, mengen ech, do Member an der Kommissioun, mee u sech sinn der wierklech nëmme 4, déi eppes ze decidéieren hunn. Dat sinn déi 4, déi déi Parteie vertrieden, fir op déi 40 Deputéierten ze kommen, déi se brauchen, fir déi Verfassung do unzehuelen. Dat heescht, mir kréien eng komplett nei Verfassung vu vir bis hannen. An da gëtt dat als punktuell duergestallt. Kee Land an Europa geet seng gesamt Verfassung am Moment ëmkrempelen a seet dann, Hm, dat ass nëmme punktuell. Eppes, wat ganz wichteg ass, dat ännert. Bis elo hate mer an der Verfassung stoen, mir kënnen souverän Rechter, den Exercice de pouvoir de l'État, kënne mer temporaire un Organisatiounen oftrieden. Temporaire. An deen temporaire fält ewech. Dir gesitt also, et gëtt alles gemeet, fir dass d'Wahlvollek an enger onwëssender Wohlfühlwolke zeréckgelooss gëtt. Massiv Propaganda, eesäiteg Informatioun, eng super Constitutioun, alles wonnerbar, dat ass dat Richtegt, d'Chamber mécht dat Richtegt, Froe brauche mer och keen, well et ass einfach gutt fir iech alleguer. Nach ni seit 1868 ass äis Verfassung sou staark an enger eenzeger Kéier ëmmoduléiert ginn. Dat ouni eng Informatioun an eng politesch Matsprooche vun de Bierger. Dieser Text wird danach den Bürgern in einer Volksbefragung Klammer auf, Referendum Klammer zu, vorgelegt und wird das zweite verfassungsrechtliche Votum ersetzen. Anstelle einer zweiten Lesung soll der neue Verfassungstext allen stimmberechtigten Bürgern anschließend nach breiter öffentlicher Diskussion zur Abstimmung per Referendum vorgelegt werden. Da die Verfassung die eigentliche Rechtsgrundlage unseres Landes ist, muss im Vorfeld das Referendum mit weitgehendster und objektiver Information sowie mit weitmöglichster Bürgerbeteiligung begleitet werden. Deshalb ist es wichtig, die Reform unserer Verfassung zügig abzuschließen und per Referendum den Bürgern und Bürgerinnen zur Abstimmung vorzulegen. De Broch vu Wahlversprieche, wou 4 Parteien 2018 dem Lëtzebuerger Vollek eppes versprach hu, wat se zwee Joer drop briechen an emol nach net sech schummen dofir. Dir gesitt, d'Vertrauen vun den Deputéierten an d'Jugement vum Lëtzebuerger Vollek ass immens. Denkt drun, wann Der an zwee Joer wiele gitt. Mir hunn eng Resolutioun erabruet fir e Referendum, ofgeleent duerch csv, DP, LSAP an déi gréng. Déi selwecht, déi virun zwee Joer Iech bei de Wahlen gesot hunn, Wann Der äis stëmmt, kritt Der e Referendum. Eng Beschreiwung an eng Garantie fir eis Grondrechter, dat ass de Sënn vun der Verfassung. D'Verfassung ass net do fir Politik ze maachen. Dat ass eppes vum Dagesgeschäft, dat geet eraus aus Wahlen, aus Parteien an esou weider. Mee et ass net de But vun enger Verfassung fir Politik ze maachen. An hei gëtt dat eigentlech geännert. D'Partei, oder soe mer mol d'Verfassung, gëtt selwer e politescht Instrument mat politeschen Ziler. Gläichzäiteg gëtt alles dofir gemeet, datt e Referendum iwwer eng Initiative populaire quasi technesch onméiglech gemeet gëtt. Keng elektronesch Ënnerschrëft, 4 mol den éischte Vott, 4 mol eng Initiative populaire, dat ass kee Marathon, dat ass e politeschen Ultramarathon. Gitt eraus bei d'Leit, Frot dobaussen, firwat kee Referendum? Frot dobaussen, firwat déi nei Verfassung a 4 Votten opgedeelt gëtt. Frot dobaussen, firwat et keng breet Informatiounscampagne gëtt. Frot dat d'Deputéierten, déi der kennt, egal vu wat fir enger Couleur. Frot dobaussen, firwat de Souverän, also d'Vollek, säi Recht zur Matbestëmmung an dëser Fro net zeréckkritt, wéi versprach. Mee si wëllen eis en anert Land ginn. Si wëllen e Land ginn, wat manner Rechter huet, manner souverän. Si wëllen de Groussherzog a senger ganzer Conceptioun änneren. Si wëllen eis Famillje schwächen. Si wëllen eis Rechter ewechhuelen. Ass dat do dann dee Wee, dee mer wëlle goen? An dofir, Jang, du hues gesot, Lëtzebuerger, da wiert Iech dach, da gitt waakreg. Ma maacht et! An ech soen Iech Merci fir d'Nolauschteren. Ech verspriechen Iech hei an haut, D'adr wiert fir e Referendum kämpfen. Et geet ëm äis Zukunft, ëm d'Zukunft vun äise Kanner a Kandskanner. A mat der Zukunft spillt een net op dem Altor vun der politescher Kumpanei. Dat do geet net.